Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çape Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz deyîrbaz Hasan Berdîbeg o. Hasan, ti xêr ame, sarî çimî ser ame. Xêr min de, şun şima xêr ib, sarî çim geşî. Belê. Temaşekerdoyê erjayê, Hasan Berdîbeg birayê Rençber Ezîz o. Rençber Ezîz, ez texmîn kena şima heme nas kenî. O zî xortê xo de, hema 15, 16 serre bîyo, Îstanbul de pa Rençber a muzîk de mujul bîyo, karê muzîk kerdo. Cuwa pê ke Rençber Ezîz mecbur mendo ameyo Almanya, o zî şîyo esker, uca ra pê profesyonel muzîka zaf meşgul nibîyo. Sey memur, sey karker, Köy İşleri Hizmetleri vanê tirkî, uca de kar kerdo. O nika teqawut o, Çewlîg de cuyeno. Nê serranê peyînan hêna karê muzîk de, yanî mujul bîyo, mujul beno. Çewlîg de bi namê Şewê Mişore komê înan esta. Bi koma muzîk ser o xebat kenî. Hem karê arşîv kenî, hem karê arê kerden kenî, hem beste, aranjman û heme tişt, yanî heme çî pîya kenî. Yew albumê ey esto. Ma emşo hem çend kilamanê ey goşdarî bikerê, hem zî ma muzîk ser o û binê zî Rençber Ezîz ser o sohbet bikerê. Reyna spas kena kek Hesen, ti ma nişkî, ti amê bî meymanî ma, amê beşdarê no bername bî. Ma nika yew kilamê to goşdarî bikerê û cuwa pê ma sohbetê xo ramnenê. Belê. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holkênê Cebexçura holê min, rindkekê çarşê cêra delalê min. Qet nişna ma vîra holê min, kenistîya gedîra delalê min. Qet nişna ma vîra holê min, kenistîya gedîra delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holyo xonima derga holê min, mi sîna wa şar berda delalê min. Şêrîn holê mi biyarîn holê min, ya şîya ez pa menda delalê min. Şêrîn holê mi biyarîn holê min, ya şîya ez pa menda delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Dumrî hol da punc zerdo holê min, yo sarbarî hol berdo delalê min. Hol niweşa ha erdo holê min, xewer ûmê hol merdo delalê min. Hol niweşa ha erdo holê min, xeber ûmê hol merdo delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holê, holê, holikê, holê min, hem rind a hem xişkekê delalê min. Holê. Holê, holê, holikê, holê min. Hem rinda hem qijkekê delalê min. Belê, saet xweş. Veng weş. Ya ez raşta zaf zaf heyret menda. Vengî to zaf maneno rehmetî, vengê rehmetî Rençber. Yanî merdim vano dê rehmetî Rençber o vano ti. Hêna rehmetî Rençber Ezîz anî ma vîr. Rayna spas. Wazen hîkayê na dêr, behsê hîkayê na dêr bikir. Na dêr sinî vêje werte? Ina dêr Mehmud Ayçiçek, ma pîya şewêk mişorî niştîn ru, ina ma dêr niştîn, ma ina kilûm vatîn. Va çarşuyê cêr id, wext çarşuyê cêr, Çolîg çarşuyê cêr id, va yo hol bî. Artık numeyê ek çita bise hin tira hülya çita bise vat hol, hol. Va ina yo heyat hîkaye, yo ina yo hîkaye hol bî. Yo melodîz, in melodîz anonîm melodî Çolîg. Wile ma cad uca min û Mehmud Ayçiçek ma cad nişt. Ma nişt o umbaz ma pê bağlama cad ma melodî da ci ma cad qeyd ke. O tir bajê îna, yanî yo acî yo dram, hol, umeyb hol ser. Hol anî dumrî pê semêd çand hey zerdû da biyo merdim. Yanî pê zerweş nişî bajê niweş kuena, hanî niweş kuena werem bena mena. Mirena, vefat kena. Belê ma îta, belê ma îta ra Mehmud Rizê silamonê xo bişaw. Va wiz weş war bi. Mehmud Ayçiçek rê. Belê, ma hem tayê kilamin Rençber Ezîz ra hem zî tabî yanî heyatî ra hem zî to bi xo zî va. Ma zanî ke ti zî Îstanbul de pîya Rençbera pîya mendî û şima pîya muzîk viraşto. Ti eştine mi behsê ê serran bikirî, yanî ti sinî şî Îstanbul, şima uca de yanî se kerdîyen, şima sinî muzîk viraştîyen? Ez ike şun şima pîyorun xêr ib, înigê goşdarî ma kên, înigê temaşê ma kên, şun pîyorun xêr ib. Ez 16 serî ver, tabî rehmetlî Rençber Ezîz ver mi şib. Cuwa ver îtya ra şib medrese, bajî bağlama saz guretib şib medrese, medrese ra eştib wiz ina şib Körler Cemiyeti. İstanbul Altı Nokta Körler Cemiyeti. Uca ez 16 serî bîya îtya şiya uca. Mi, ez umeya nîm grubê yin, ma hem zî cihaz viraştin, cihaz ina eko, amfî, mi in nêrdin, mi berdin sahne ardin. Û bunun İstanbul id ma çay baxçesîyon ina program viraştin. Ay par ina no 10 ay par her yo enstrüman bi, keman bi, bağlama bi, kanun bi, akordeon bi, yanî bayan, erkek, cinî, cumyer sanatçî bî. Nûn aynı o zimistûn iz ma mektewû gêrin, bacarûn ma ina mektewûn konser dên. O tu çar ponc sêr ma pîya bî yanî. Hem zerrê İstanbul hem tevera ma pîya şîn umen. Yanî yo çend ay lawikî mesela, in lawikî Zazakî bajî en Hesreta Azadî kaset xwu vêt se, ayîn iz altyapîyîn uca İstanbul id virazîya, yanî altyapî ay lawikûn yo qisim iz uca İstanbul id virazîya. Tabî in bajê Ti yo alet cînenê, ti yo hacet cînenê, ti uca qet hacet musayî? Mi sadece ritim cenên, mi dabruka cenên, bongo cenên. Belê. Dabruka bongo mi cir cenên yenir. Tabî rehmetlî bağlama cenên. Mi zîr dabruka bongo mi cihaz nêri, mesela amfî, eko mi in nêri, ses sistemî mi ayar kerdin, sound mi ontîn. Yanî yo yardımcı yin yanî sahne. Belê. Belê, gelo ê pîyer yanî kor bî an hunermendê bîn zî nîyan de bî? Yanî pîyorê kor, numeyê Körler Derneği, ay üye Körler Derneği, xo nîyon grup yin bî, zê ina şewî mişorî ma grup yin bî, ay grubu hanî başka başka cad konser dên, zimistûn şîn mektewûn gêrên, yanî îdarê xo otir kerdên. Belê, cuwa pê wi ame Almanya, ti şî Çolîg? Bajê 1979, ma pîya umê Çolîg, wi îtê ra şi esker, wi z umi şi Almanya. Hanî yi sıkıntı yi bi, cezê yi bi, wi umi, wi şi, nê ez şi esker, bajê umi esker id ez ziyaret kerda Aydın Söke d. Uca ra va wile va ez a şin Almanya, va îtya hin Tirkîye, Va cuyayîş mi niben, cezê mi vejena, va ez da şin Almanya. Uca da şi Almanya. O bu ma Almanya, biz eskereyî qednaya me Çolîg. Yo derê xwu de vano, mi tî kerdî sele, şêrên Hes û Ezîz biyarîyan de. O Hes tî herhalde. Wina nîyo? O Hes, ez Al, vun Alo Hes, Alî Hec Mehmelî birê ma û em pîl. Yanî kek Ezîz abê mi iz, uca vun, çi, mi cir pikê ser. Yanî min o rehmetîr vun, va, han mi pî selîk biyar ez tî kot mi vîr. Demek Çolîgî tî kot min. Vun, Alo Hes wa bêr Îstanbulî, wa ez xwu bîr bîr bîn guelî. Mi cir tîkê zerê selê, wê Ezo, wê Ezîzo, nefîso, nefî. Ina yo lawikê ye, yê xwu ser vata. Belê. Ponc şeş qiteyî yi vatî, hîrê çar qiteyî ma îlave kî, ina 12 qite ya. Wê Ezo, wê Ezîzo yanî. Wina nîyo? E, aynen. Aya wa. Belê, belê, wê. Belê, ma yuna yo kilam gudarî, goşdarî bikerê. Yuna yo dêrê tu ma goşdarî. Min wiso wiriso, wiso, wiso, wiso wiriso, wiso, rê rê mektub biniso, wiso, bûn pers bimuso, wiso. Wis bûn min tepya nêbo, wiso, wis bûn min tepya nêbo, wiso, ap min zê tu çînye bo, wiriso, ap min zê tu çînye bo, wiriso. Ti ez xwu vîra bikze, wiso, ti mi xwu vîra bikze, wiso, o heşt qebul nêbo, wiriso, o heşt qebul nêbo, wiriso. Wiso, wiso, wiriso. Wiso. Ap min wiso, wiriso. Wiso. Rê rê mektub biniso. Wiso. Bûn pers bimuso. Wiso. Qet niva ez hêwşêr, wiso, bi qe niva ez hêwşêr, wiso, kênê xwe qic ezîr ber, wiriso, kênê xwe qic ezîr ber, wiriso, ti ber xwe tad ra ra şêr, wiso, ti pey xwe tad ra ra şêr, wiso, kil qatira verg tu wer, wiriso, kil qatira verg tu wer, wiriso, wiso, wiso, wiriso, wiso, ap min wiso, wiriso, wiso, rê rê mektub biniso, wiso, bûn pers bimuso, wiso. Veng saz mi bîyor tu weşo, wiso. Veng saz mi bîyor tu weşo, wiso. Dezey pilî dorê şo, wiriso. Dezey pilî dorê şo, wiriso. Wisê vilê zebişo, wiso. Wisê vilê zebişo, wiso. Vun kot partê Tirkê şo, wiriso. Vun kot partê Tirkê şo, wiriso. Wiso, wiso, wiriso, wiso. Ap min wiso, wiriso, wiso. Rê rê mektub biniso, wiso. Bûn bipers bimuso, wiso. Wiso, rê rê mektub binûso, Wiso, biwon pers bimuso, Wiso, ap min Wiso, Wiriso, Wiso, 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 Wiriso, Wiso, rê rê mektub binûso, Wiso, biwon pers bimuso, Wiso. Spas. Wazen namê embazûn xo yê sazbendan zî vaj, ma îta ra înan rê zî silamanê xo şawênî. O saz cenen Mustafa Ertuğrul, umbaz ma, zaf qîmetlî, değerli umbaz ma. O bongo cenen Naci Böwe, wiz umbaz ma. Aw bîn İbrahim Bayram. Yanî ma în Mahmut Baluken, ma în punc şeş umbaz, Mahmut Ayçiçek. Evet. În punc şeş umbaz, ma îna yên yo ca şewê misorî xwu nîyond, ma îna lawku vûn, ma nûn xwu wên, yemek xwu wên, lawku vûn, deyrî vûn, ma îna mişorî kên, ma îstîşare kên, bên vila. Ma yên ucay ser o nika, ez wazena çi, hîkayeyê na dêr ti ma rê vacî. Hîkayeyê na dêr zaf enteresan o. Wiso yo ap ma Hecî Yusuf. Bi rehmetli, Allah ceyî cennetik, Allah rehmê xwu pê. Wa rehmê hocam. Eke en Hecî Yusuf ver 12 Eylül MHP ilçe başkanı. Wextik Tirkîye şiyon Çolîg, yo mungeyî esta, ayê sarı birnen. Tabî Rençber Ezîz ene eşnawen, ina lawik ayê ser vajena. Ina lawik îşte ayê ser vajena, eleştirî yo, protest yo lawika yaz. Ya. Peki, yanî Hecî Yusuf na lawik, yanî wexto eşnawit, sinî yo tepkî da, sinî yo? Wextik hêver eşnawit, hanî millet va Wiso, Wiso, Wiriso, yers bi umi kê bay mi, va Hec Filît, va qijo eke rezîl kerda, va ez e rezîl kerda, va in çi riswato, va ez ekerda Rus gawir, va îna çi qewil niken. Bacê, tabî rehmetî dînê xwu bedelna Rençber Ezîz, bad ay yo rej venda mi va bukêm dê bê îtya. Mi va vaj apo. Va ti zûn qe ez mi r ina lawik vata. Mi va qe, va e kota vîr ay ra mi r vata. Va qe în bînûr nivata. Va e kota ez vîr ay ra mi r vata. Peki. Yanî ayê ra xwu rê yo zerweşî vet ha. Ayê ra xwu rê yo zerweşî. Tabii, tabii. Peki a wext Ezîz Almanya de bi, no Îstanbul de? Wextê ina lawik vat. Almanya de. Almanya de. Almanya de. Belê, belê. He. Belê. Çi, peki nika, yanî ti vanî, qicî ey merdim şima yê hêrs nibênî? Nê, mesela qijî rê rê, hanî vêwê umbazûn, merdimûn ma bon ya vêwê. Ya vûn Hasan amca, qey Allah ti bêr şêr ma înê pîlîk ma vaj, nê înê baay ma vaj. Yanî qeyil ev vaj. Ev vûn hanî weşîn şina, zertengî nikên semedina lawik. Yanî miletê ma rexne, daha kun key, daha hol kun key. Miletê ma rexne darena we, yanî wina ayseno. Yanî ma hendiz prîmîtîf nî. Yo embaz albumê kurdî pers keno, vuno albumê Hesreta Azadî çi wext ame çapkerden, ame neşirkerden, çi wext vejîya? 1988 de Almanya de vejîya. Çira ez zana? Ez 1988 de, aşmê Hezîran de ez ame Almanya. Ez ame Almanya yo mudet cuwa pey in album vejîya. Yanî o rid ra ez baş zana ke 1988 de in album vejîya. Xora 1988, 1988 vejîya. 2012 iz mi o album ben Îstanbul ke CD. Hanî album hîn îna xerpîyen, album hîn çi bîn, mi berd uca kerd CD, hûnc Hesreta Azadî, Ses Medya Muzîkî ma kerd CD, otir ma kê vila, însanûr ma kê vila. Yanî îna rê rê umbaz ma yên ma hedîye kên ci, ma dûn. Belê, yanî spas, yanî xo oxta nêbîn, kaset de, yanî kasetim ben tira hem nimên. Peki orîjînal qeyd stûdyo şima di bin, şima kaset ra berd, yanî kerd album, kerd CD? Ma kaset berd, o kaset serd, ma o kaset serd çi kerd, kerd CD. Ma yuna çi pers îta, belkî yanî telîf, heqê telîf ê ma eseron rehmetî ho kam do? Ho mi do ti heq telîf, pîyorê birûn mi, wayûn mi, ay în way mi merd, ay warzûn mi, pîyorin mi noter ra çî gurêt, mi şawit semed MESAM mi şawit. Yanî ma pêra telîf dima nikotîn de semed MESAM ma şawit. Çunkî in guri Hec Mehmelî o birê ma kêk ma pîlîz mîr verdo, va ti hanî hewîn guron ti ilgilenmiş bên. Ma pîyor şawit MESAM, uca ma va wa qeyd MESAM, mi rastgele wa îna her kes bê îzîn ma wa lawkun yî nivaj. En azından wa yo telefon bik ma ra yo musaade bîr, wa yo îzîn ma ra bîr. Yanî tabî huquqî bê musaadê şima gereka kes meeşko vaco. Wina nîyo? Aynen. Aynen vatê to. Ço nişken vaj. Huquqî o. Ama millet vat ma hunc, millet vat ma hunc dima niken. Yanî kum wen se, kum umo se ma dawa ci ma hanî. Mesela Mikail Aslan 2010 id umi Çolîg, va îna, îna ez qayîl a vayîn, vayîn nayo dilo dilo biwin. Ma va sarî çimu ser. Yet, hangi bu? Mikail Aslan vay vay nîna o dilo dilo o CD xud wend. 2011, 2012 bi, oxt. Mesela ay wend, Mikail Aslan pîyorê Çolîgij umi şinasnayîş. Hani bad ay lawku pîyorê Çolîgij umi şinasnayîş. Belê, o hîkaye, zimo, zimo zim honê ma da ci, zimo zim wend. Belê, yanî hîkaye, tabî Mikail, ez zana, çunkî yanî vêrdine heta pênî ay deyîr, yanî rehmetî mi ci rê yardim kerd, hetî nuştiş ra, hetî telafuz a, heta zimo zim, ti zanî ma yo qisim yin, qisim yin mi çarna zazakî, yanî yo qisim tirkî bi, o qisim mi çarna zazakî. Pekî, yanî Mikail bi kilamanê Ezîz a hêna zaf Çolîg de ame heskerdiş. Wina nîyo, yanî Çolîg de konseron yê sinî, alaqa dî sinî konser viraştiz vêce sahne mesela Çolîg de par umi îtya konser da, ez şe konser, ca çinî yeb. Yanî salon bî full, ca çinî yeb. Va ez Dersim id îna yo karşılık nivînen. Yanî va miletê Çolîg, va miletê Dersim ra daha ziyad karşılık duna mi. Teşekkür ken ma, hani ma z anmiş ke Rençber ma pîya şî sêr mezêl rehmetlîz, uca vinê yo sêr mezêla vinê qalîz ke rehmetlî qal ke va îna va ma hê cehdê tu ra şin, va dêrun tu ma xwu hedef guret, ti dêrun tu ma xwu hê dêru vun. Yanî Mikail o het ra çita biwaz sarî çimu ser. Hendik ma vun va Mikail mesela bun otur sanatçı. Mem Ararat par dilo dilo waşt mi da ci, Mem Ararat iz wenda. In Batmanlı yo umbaz Mem Ararat. Ay zaf weş wenda. In mahalli sanatçı ma wenda. Belê. Xwu dilo dilo çi ya, yanî hît yo parçe ya. Raşta yanî weş yo parçe. Ma yên ucaz. Ma nika rayna yo dêrê tu goşdarî bikerê û ma sohbetê xwu ramnenê. Ez sekirî, ez sekirî, dayê qirbo ez sekirî. Mi va wext min zewac dîya, şima şî mir cinî dîya. Mi va wext min zewac dîya, şima şî mir cinî dîya. Ez hima yo tit qiçek bîya, şima şî mir cinî waşta. Umbaz mi xewer da mi, mi ez ûna zûrya raşta. Umbaz ûme xeber da mi, min ez ûna zûrya raşta. Ez sekirî, ez sekirî, dayê qirbo ez sekirî. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Ma pîyor yo hew ûmê dinya, îna qeder çew nêdîya. Ez neftûn derd xu xwer bajî, şima qê ez arda dinya. Ez neftûn derd xu xwer bajî, şima qê ez arda dinya. Ez sekirî, ez sekirî, dayê qirbo ez sekirî. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. De bun dayê ti se kerde, ti emir mi guret berde. Şar hokê xwed her her wîyen, ez ha bîn le heyfîd qêren. Şar hokê xwed her her wîyen, ez ha zerrê xwu ra qêren. Ez sekirî, ez sekirî, dayê qirbo ez sekirî. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Ez sekirî, ez sekirî, dayê qirbo ez sekirî. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Mi va wext min zewac nîya, şima şî mir cinî dîya. Belê, saet weş. Yanî cemat ma esas deyîrî ma zaf hay, yanî cînûn serê kênê bêzer yenî zewicnayîş, qijê dîyenî mîyerdûn û benî gerre kenî, wina kilaman deyran vanî hem kurmancî de hem zazakî de wina dêr zafê şima camêrd serê vata, yanî şima binê açarnaya hîkaye. Çolîg ma, Seyîd Xan, kekê ti zûn, Çolîg ma nanî ca ver mesela en kuşax ma, qum ma, umbazûn ma, nû dadî tu Cinî dîn, yo way dîn. Vat yo cinî, vat yo vêv esta, yo kêna esta, zaf gurî kena, tertemiz a, yeme, her çî pojena, yi şîn dîn pîr. Ina yo umbaz mi, ma hema 17, 16 serrî, ma hema qicî Baxçe Cumhuriyet İlkokulu ma tap kay kerdîn. A yo umi va, Mehmet va, wila hêşin pîr cinî wazên. Va çi cinî? Va wila hêşin pîr cinî wazên. Hema 16, 17 serrî. Evet. Yanî uca ra ek kota cehde, ina lawik kot mi vîr. Raşta in toplum ma, in miletê ma de îna dej est, yanî bîya zêr zewjnayîş est. Evet. Muzîko ki qal ayî tu yê? In muzîko qal pîya ayê min ê, ina lawik. Belê. Belê, mi va, ti çi wext ra, yanî hêna muzîka eleqedarî, muzîk ser o xebitîyenî? Eke muzîk id îno bik ez, yanî 16 serrî ra cuar ez îna muzîk ra hes ken, xwu ser von, gueş non ser. Hanî o 4-5 serr ver Rençber Ezîz id binê, îna daha muzîk mîr daha bi weş, daha bi çî. Yanî xwu ser vatîn de, feqet în 15 serrî yo ma în Çolîg id, ma onî îna yo boşluk esta, îna kültürel muzîk çi ho nivirazon, çi ho deyro nivirazon. Ma în umbaz xwu rê umê pîyeser, ma xwu nîyond, ma xwu rê viraz. Yanî bîya sponsor, bîya çî, ma xwu nîyond îna umê yo ca. Ma hem xwu rê vûn, hem gueş nûn xwu ser. Ma hem uca yo qal yena yo vîr, yo mesle yena yo vîr. Aya mesle ser ma yo şîîr, yo nisên, ma yo lawik ûn mêdo. Mesela ena holê min cuwa ver ma gueş na ser, o ti yo mişarit kot ma vîr, ma cad ke dêr. Pekî şima yo mekan şima esto, yo komel esta, yanî şima sinî ya da stûdyo şima esto? O dehê klîbûn, o görüntü yo yazlık kêmi os, pê Mazra Fexî ra Wisfond. Belê. O yo yazlık bûn min o, uca ma umên pîyeser. Fakat o umbaz ma Mustafa Ertuğrul di Madrag iz oturuyor, iz oturuyor bu viraşt yazlık. Ma, hatta eke ma şin uca, eke ma şin Madrag, çünkü uca müteahhit umu ma he şun we uca, ay cemîn müsait nû, ma şin Madrag id çike. Tu ume Çolîg înşallah ma uca ben ma biken misafir. Înşallah, înşallah, ez uca zê stûdyo, uca zê stûdyo cihaz ma est, her çî ma est, bağlama, bongo, dabruka, elbik, her çî ma est uca. Belê. Yo embaz, ponc persin albumên kurdî, van mamosta hîkayeya Birawo Birawo çi ya? Hîkaye Birawo Birawo ez zana, o rid ra, yanî ez vajî. Ramazan Adigüzel, yanî ma Çewlîgî pîyer nas kenî, Ramazan Adigüzel yew şoreşger o, yew welatperwer o, zaf erjîyaye bi. Çewlîg de Sarcunun ci bi, yanî Qereqajun, Depe Sarcun ra bi, ama Çolîg de mamostatî kerdên. Çolîg de zaf mende, 80 ver. Hem Çolîg de zaf hol yo destê Rençber Ezîz bi. Hem zî Almanya de, Rençber Ezîz Almanya de Hanover de mendên. Ramazan jî Hanover de mendên. Ramazan, mamosta Ramazan çend serr Rojhilata Kurdistan, yanî Kurdistana Îran de mend, yanî pêşmergetî kerd. Cuwa pê ame Ewropa, Almanya de Hanover de mendên. Zaf hol dest yewbîn bî. Ramazan Adigüzel 1987 de ame kiştiş Almanya, Hanover de. Nayê ser o Rençber Ezîz, na dêr Ramazan ser o, yanî vata. Aynen, vatê to, ti zon mesle. Belê, yanî ma rehmê xwu her wirdîn zî bikiro, ma her wirdîn zî îta de bi hurmet yad kenî, cayê înan cennet bo. Belê, bi numê Veng Ma zî yo çî ayseno ekran de ge-ge, o çi yo? Gruba programo bi namê Veng Ma tay album, tay. Belê. O Veng Ma îna ma rê rê yen yo ca, yo çend hey ma îna qayt ken. Mi va ma lawikun xwu ser. Her lawikê xwu ma analîzê virazin. Hanî vernê diyo sana rehmetlî ra, mesela lawikun yi ra, ay dêrun yi ra ma çî kerd, ma gurêt xwu dest. Mesela Vay Vay Nîna ma hêvêr rehmetlî ra weş na ser, Rençber Ezîz ra, vajê Vay Vay Nîna kum ser vajêwa, kê vajêwa, qe vajêwa, ay ser ma îna mişoru kerd. Bacê Mîkaîl Aslan ra ma qeydna îna. Mesela ma Dilo Dilo guret dest, yo program iz Dilo Dilo. Dilo Dilo iz ma hunc Rençber Ezîz ra ma gueşna ser. Dilo Dilo ser ma Çolîg ri vacê, îşte çarşuyê cêrî oxt feqîrê Çolîg bi, cinî kênên şin uca cacîn pilas şitin ver çî, ver saxîye. Uca qij zêr kotin yo bîno, yanî yo heyat hîkayesîyê çarşuyê cêr ser. Bacê ma ayêz Mem Ararat ra qednen. Yanî vernî di Rençber Ezîz, wertid îstîşare, analîz lawik, peynî diz yu başka, yonê yo sanatçî ma qednen. Belê, ti zanê Dilo Dilo çi wext vata? Almanya de vata, Îstanbul de vata? Yanî xeberê tu tira esta? Almanya. Almanya. Yanî ayaz Almanya. Belê. Nika ma yanî yo kilamê to goşdarî bikerê. Ma. Belê. Bacê. Huma xêrlik vêwê ma, bo umê vêwo zuma. Huma xêrlik vêwê ma, bo umê vêwo zuma. Depo zurna wa bicên, helqa tepşin wext keyma. Nînna, nînna. Depo zurna wa bicên, helqa tepşin wext keyma. Nînna, nînna. Wirzin nînna key bikîn, dest yo bin gueven bikîn. Haydi wirzin key bikîn, dest yo bin gueven bikîn. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin gueven bikîn. Nînna, nînna. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin gueven bikîn. Nînna, nînna. Wî, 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 kuma xêr werrim biyoro wext bir. Wî, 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 kuma xêr werrim biyoro wext bir. Hes şeydin guevend kirdin, yek zurna û payra werdin. Nînna, nînna. Hes şeydin guevend kirdin, yek zurna û payra werdin. Nînna, nînna. Wirzin nînna key bikîn, dest yo bin guevend bikîn. Haydi wirzin key bikîn, dest yo bin guevend bikîn. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin guevend bikîn. Nînna, nînna. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin guevend bikîn. Nînna, nînna. Depo zurna pîya cenên, xurt kênê pîyor pîya kay kên. Depo zurna pîya cenên, xurt kênê pîyor pîya kay kên. Wişt key westay pîl wirzên, kiftun xu zaf recifnên. Nînna, nînna. Wişt key westay pîl wirzên, kiftun xu zaf recifnên. Nînna, nînna. Wirzin nînna key bikîn, dest yo bin guevend bikîn. Haydi wirzin key bikîn, dest yo bin guevend bikîn. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin guevend bikîn. Nînna, nînna. Bêwit runiştiş niben, kor wirzin guevend bikîn. Nînna, nînna. Belê, saet xweş. Ma zanê ena nîna têrê çi ya, Hesen Cizravî ya. O tabî tirkî ya ez esta. Ena nîna muzîk, muzîkê erebkî, yanî muzîk, orîjînal muzîk ereb, feqet hem tirkî nîna vajîyawa, hem kurmancî vajîyawa. Mi va qey zazakî çinî, ena la dêr qey kot mi vîr, yo qij mi Hakkari'd görevlî bi, sağlıkçı uca. Ez şîya Hakkari, Hakkari'd vêwe bên, pîyorê milet wirzena kay kena. Ew me Tatvan yo dehe vêwe, pîyorê milet extîyar, cû pîyor wirzên kay kên. Çolîg id ma vêwe bên, no destên kay kên, ay bîn, yo bîn ra vin, ya taqî kê başlî kên, taqî kê qedîyan ma wird ser. O amaç hani eleştirmiş kên, evun ya, çawuk vêwe wirzên pîyor pê kay bikên. Yanî esas Çolîgij govend ra hes kên, ama hani serrûn peynûn herhalde binê bedilî edê. Salon kultur ma qedna. Yanî salon düğünü kultur ma qedna. Cuwa ver mesela mehlon, mehlon di vêwe bîn, pîyorê mehla kotîn kay. Cinî, cumîyerd, extîyar, cû, pîyor kotîn kay. Salonu qedîya yanî. Salon gürültüya, teşqelo, o melodî milet nîyena, o ritim hol nîyena. Belê, şima sey grup an zî ti sey hunermend, yanî şinî vêvûn? Şima cinênê vêvûn? Nê, ma vêvûn nişin. Nê, ma vêvûn nişin. Mesela İstanbul Tanıtım Günleri ma şî pîyerar. 12 tanıtım id ma şî, şewê mişorî. Par ma şî Yayladere Sulbus Festivali ma dawet kê ma şî. Yanî îna kültürel yo program bib se ma şin, ma îna vêw, ma vêw nişin. Belê. Tu yo album vet, yanî wazenî binê behsê ay bikir, yanî sinî yo xebat bî, şima sinî vet, alaqa sinî hetî madîya, rewş sinîna? Ki o album id yo çend hey lawik, mesela Wiso înê Rençber Ezîzî ya, binê düzenleme ayê min a. Çira Çira înê Rençber Ezîz a, düzenleme ayê min a. Ay bînîz, çar hewin vato müzik ayê min ê, yo çend hewin müzik anonim vato ayê min ê. No hey lawik, no hey. Tabi in, ma îna umem yo cay ma va wa, ma qeydik wa zun ma, zun dadê ma wa vîn nib. Sewa ma ra şina, ma inçol ma sa cehd bik, wa in xwêrt vîn, ma vîn wa yîz îna yo kilam vaj, wa yîz yo dêr vaj. Ya, ay ser, ma va en îsî ma in bîya yo qeyd bik, ma stûdyo veş, wa, yanî şew mişorî îna pê normal veng weş nîyen, stûdyo bibsa aranjeyî von, mîksî von, maksî von, veng ben weş, muzîk ben weş, enstrûman zîyade. Otir yanî pîyerar di sêr cuwa ver ma vet no hey eserî. Yanî semedê reklam ma mucadele nike, sponsor yo umbaz ma yo dezê ma mîr bi sponsor. Ay, aw mîr bi sponsor. Ma pîyor hedîye kerd. Ma, yanî semedê retiş ma nike. Kum umo umbaz umo ma hedîye şawit. Heta ma Almanya şawit, ma Hollanda şawit, ma çî, Avusturya umbaz uca bî mi şawit, no des hey hedîye mi ci şawit. Wa îna vila kên, înternet id est, gaya wa în lawik ma vînî, wa dêr ma vînî. Ya nika ti zanî, ti va înternet, nika çîyo tor muhîm înternet o, YouTube o. Hunermend zafê înan, yanî YouTube ra pere qezenc kenî. Pekî şima sinî YouTube, şima şuxulnenî YouTube, kar anî şima? Nê, YouTube mi nişuxulîyon, ama niyet mi ost, ez YouTube xwu hem înê xwu hem înê Rençber Ezîz pîyorin biyar yo sayfa arêt. Yanî milet Rençber Ezîz sayfasî kerd, ha, ser peru qezenc kena. Ma hiç olmazsa semed în dêrun xwu ma yo çi bî, yo gelir wa bib kî no 10 hey dêr ma est, yo dêr 10,000 virazîyena îtya pê perê Tirkîye. Yanî stûdyo. Ma, niyet mi otir o. Rençber Ezîz telîf yo mi, pîyorê dêrun Rençber Ezîz, ay dêrun xwu, yo sîte, yo sîte on pîyeser, uca ra belkî yo gelir ma bîyo. Tu va, yanî bi dêrun Rençber Ezîz pere qezenc kenî. Pekî hetî huqûqî ra mumkun o, yanî yo kanal akiro û dêrun Rençberî an zî dêrun hunermendanê bînan tede, yanî vila kiro û pere qezenc bikiro? Ma hanî mesela ma îtiraz bikse ben, ama ma îtiraz nikerd. Ma va danî milet çandi gueş ser se otir. Yanî lawikun yi wa gueş ser, dêrun yi wa gueş ser, kilomun ma wa bizun çitay. Ay ser ma heta îkî mudahale nikerd. Fakat yanî Zaf sayfe est. Lawikun deyrun rehmetlî ser çîkên, taqîb çîkên. Yanî belê. Mi îta Almanya nizdê 17 ser falan mi program radyo viraşt. Tabî stûdyoyê ma yê radyo bi, îmkan bî. Yanî mi bi xwu hemen hemen heme kilamê rehmetî dîgîtalîze kerdî semedê xwu ya. Yanî kasetan ti zanê ay kîyan de wendibî, kasetan de bî, yanî qeyît hol nêbi. Mi dîgîtalîze kerd semedê xwu yanî mi het estî. Feqet ez ewnîyena heme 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 dêrî ey YouTube de estî. Gelo ti zanê enî kam viraştî, kam virazeno, kam yanî enî guhdaran keno? Ay o îke bî hesreta azadî ay lawik bîn, hanî ked vajî, îna yo xwu nûnd vatî, hol nê ma ay pîyor bi Îstanbul erd ma kê duz yanî. Uca Îstanbul erd ma o kaset bi, pîyor bi, uca dunê ma kê temîz, ma kê pak, honê ma kê vila, ma kê vila. Şima kerd vila? Ma kê vila, ma dê milet ma kê vila, ma her kes gueş ser yanî. Amaç ma ticarî nîye, ma va hendî wa milet gueş lawikunî ser, wa uca ra xwu rê yo îlham bîr, wa uca ra yo çıxış bîr. Belê, yanî tam meraq kerden, yanî nika nê heme kaset yanî kîyan de amê qeydkerdiş, qeyd zaf xirab bi, yanî tu nê YouTube ra fena nîyo. Demek ki yanî şima o karo baş kerdo, no rid ra zi hena tu pîroz kena. Ma ayn, ma ay bê Îstanbul id özel yo stûdyo ma ay kê pak. Belê. Çünkü veng nîyon zafî, hanî sohbet nîyon bî, ma ay binê kê pak. Ma kê pak, en hal yin temiz guek. Belê. Ma wazên qalê xwu ya, yanî peyîn vac. Ha, ez yena çi pers bikerî. Ez zûnena ti zaf anonîm, yanî derin ma yê govend falan zaf nivanî. Yanî ti gelo no cîyet, yanî no çi di, çi fikir tu çi yo? Yanî hetî ti vûn her kes vano bes o an. Dêran anonîm, anonîm sey mesela Dayê Lêro Lêro, îşte, Okê Kaşon, o Mi Benî ya Mi Benî, înî dêrûn winaynûn ti zaf nivûn. Ay umbaz, zaf umbazûn Çolîgijû, ay sanatçı umbazû vat. He, belê. Yin vat, otur yo boşluk çîne ki ev vaj. Yanî hanî vat, mesela Avni Polat vat, zaf sanatçı ay vat. Ama otur yo nît ma ost, ya îna yo grup yo çî ma vej. Lawikûn Çolîg ma komple yo CD ya pîl id vej. Ha, belê. Otur yo xewatê ma esta Çolîg id. Ma ay xwu nûn xewtîn, ay dêrûn Çolîg pîyorûn, ma yo CD îna stûdyo dolgusu, muhteşem yo çî ma, nîyet ma ost ma viraz. Hol yo çî. Yanî ez îta reklam xwu bikirî. Mi bi namê Deyîrî Çewlîgî yo kitab deşir kerdo. Tede 110 heb deyîr estî. Yanî Deyîrî Çolîgî anonîm estî. 110 heb deyîr. Yanî namê kitab Deyîrî Çewlîgî. Ay mîr bişa, o kitab mîr bişa, ma ay ra îstîfade bî. Welay, yanî ez Çolîg de esto, ez na rê ame ez dana şima. Mahmud Ayçiçek ra tede esto, ez na rê ame, tamam, ez dana şima. Belê. Çünkü belê. Ma ay ra yo pay, tabî. Tabî. Ya, belê, yanî ma kam çi ma dest ra yeno, ganî ma semêd no kultura, no ziwana, na mileta, yanî bikiro. Kam çi dest ra yeno, kam het ra eşkeno, yanî dest xwu bikiro binê kerra gereka biko yanî. Belê. Ma raz ina ya, ma ina, ma dêrû vûn, ma dêrû vûn, ma zûn day xwu lawkû vûn, dêrû vûn, ma ûn pîyeser. Ma raz ina ya, na? Hemû kultur ma vîn nîyeb, zûn ma vîn nîyeb, zûn dadê ma vîn nîyeb. Yo Seyîd Xan tîz mesela hend dêr dê arê, în zazûn ma, torê dêr ma nî yo heyat hikayesi est, nî yo protest est. Yanî qal ma ina dêr ma çî nî. Dêr ma ina. Belê, helbette, helbette, yanî helbette her dêr yo hikaye esta, her dêr yo çî ser ameya vatiş. Yanî yo mesela, yo derd, yo problem ana ziwan. Yanî veng, yanî ma het de qijê mi bile nika o edet zî terike o çi heyf ke. Yanî qijê mi de yo ca de yo hadîse bibîn, Yanî cad aye ser yo dêr vacîyayne. Yanî ma xuartûn vatîyen, qijûn vatîyen, yanî muheqeq ser vacîyayne. Ma çi heyf kên ke yanî Cinû daha zîyad vatîn. Cinû vatîn. Hanî qêrîno vatîn, hanî. Tabî, tabî. He, okey. Belê, wazên qalê xo ya peyîn vaj, ma hêdî hêdî, yanî, bername qednenî. Ez zaf zaf rayna spas kena. Yo qita, yo dörtlük e vaj. Belê. Yo dörtlük vaj wa pê ay ra xatir biwaz. Ben. Belê, çiman ser o. Evun, evun Çolîg çemo derê duzî, deştê Çolîg xelo rizî. Ma çirê xwu vîra nikên, biray xwu Rençber Ezîzî. Ma senî xwu vîra bikir, umbaz xwu Rençber Ezîzî. Ma Çolîg jû axma estî, feqîrî wir çima bestî. Ma zulmî îşkence dîyo, ma mazlumî wax ma estî. Ma îna vaj biqed. Zaf spas, yanî zaf spas. Ma îta ra mi Rençber Ezîz ser yo bername viraşt, ma înşallah payîz yeno yo bername virazenî, ez benda to dana, belkî çend embazanê bînan zî. Ma reyna Rençber yad kenî, ma heme erjîyayanê xwu îta de yad kenî, ma kesî xwu vîra nîkenî. Xwu, yo qalê çi esta, Latîn Amerîkayicun, Arjantînij ez texmîn ken. Ma tabî tirkî ra musay, vat vun unutmak ihanettir. Yanî xo vîrakerdiş îhanet o. Yanî ma gereka erjîyayanê xo, merdimanê xo, însananê xo xo vîra mekirê. Zaf zaf spas kena. Zaf kêfweş bîya. Ê spas kena. Hem nas kerd, şewê tu xêr, şewê înîge gueş nûn ma ser. Ê spas kena, şewê tu, şewê înîge gueşdarê ma kên, înîge temaşê ma kên, şewê pîyorun xêr ib, Allah tu ra zî razî bi. Yanî hol yo program bi. Ê zaf spas ken, zaf teşekkür ken. Spas weş. Belê temaşekerdoxê erjayê ma, reyna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê spas kena. Heme embazanê ki bi komenteranê xwu paşt da ma, persan persayê, înan rê spas kena. Şima temaşekerdoxan ki wext xwu birna, kîyanê xwu de ancî tebera ma goşdarî kenî, şima rê zî spas kena. Û kek Hasan Berdîbegî reyna spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn ma bi yo deyrê ti qedinenî. Yo. Sekerd bi ti şikewa, de mi ra vaj zerrê mi, de mi ra vaj zerrê mi. Sekerd bi ti yers bîya, de mi ra vaj cigêr mi, de mi ra vaj cigêr mi. Ye ez bîye tu wîyena, ye ti bîye mi cuyena. Tu bi xêr ez qehr bena. Ye ez bîye tu wîyena, ye ti bîye mi cuyena. Tu bi xêr ez qehr bena. Tiz hol zûna cigerê mi, ez tu ra zaf hes kena, ez tu ra zaf hes kena. Tek tu o sebîyê mi ra vaj, ti qey şar ra persena, ti qey şar ra persena. Şar pê derdûn ma wîyen, bêtê ma di fesadî ken, min o tu ceser fînen. Şar pê derdûn ma wîyen, bêtê ma di hesûdî ken, min o tu ceser fînen. ma pîyorindo. Pey qalûn şar ma ruş gurzê, îna cîger helyeno, îna cîger helyeno. Pêrin gueş yo bîn ser mîn, gueştarê yo bîn bikîn, pênî di hesr û war mekîn. Pêrin gueş yo bîn ser mîn, gueştarê yo bîn bikîn, pênî di hesr û war mekîn. Lo halê min, halê min, gelo çi be halê min? Lo halê min, halê min, gelo çi be halê min? Dertliyiz, kederliyiz, ne olacak bu halimiz, ne olacak bu halimiz? Dertliyiz, kederliyiz.